Tartu Kultuuri akna raadiosaade Ring FM-is on peaaegu et keset muusikat. Oleme tulnud ühel kolmapäeval Vilde lokaali, kus siis vist igal kolmapäeval sa jazz muusikat võib kuulata. Kõige õigemast küsida Oleg Pisarenko käest. Oleg, kas tõesti igal kolmapäeval? Tervis ka minu poolt. Ja tõesti on niimoodi, et nüüd igal kolmapäeval on Vilde lokaalis kell 8 on Tartu Jazz Klubi. Parim koht, kus jazzi saab kuulata. Tartu linnas. Jah. Tervis Eestis. No tervis Eestis ei riski väita. Oleg, sina oled mees, kes teeb minu mõelest peaaegu et kõike, lisaks sellele, et sa oled tegev Elleri koolis, oled sa tegev ka selle Tartu Jazz Klubi ürituste sarja juures, tegeled sa ka Raja muusika kontsertidega genialistide klubis. Nende asjadega tegelesid sa juba ka poole aastast, kui me sinuga viimati vestlesime. Nüüd on üks asi veel juurde tulnud. Ma jätan praegu mainimata veel raadiosaate, mida sa toimetad ja sinu tegevuse interpreedi ja muusikuna. Nüüd siis ka festival Idee Jazz 2011. Mida see endast kujutab? Kalle, ära palun üle kiida, eks ole, et sa räägid nii palju asja, mis ma teen. No loomulikult, ma olen ka eelmine kord, kui ma sinuga vestlesin, eks ole, selgitasin, et muidu ju seda ei viitsiks teha, kui ei armastaks seda muusikat väga. Et sellest pikemalt ei räägiks. Aga Tartu on ikkagi piisavalt suur koht, ja nii hea koht, kui sa mõtled, et iga kolmapäev on jazz klubi, siis on juba Elleri koolis noored õppivad ja siis on kontserdisarjad ja siin seal saab mängida, aga ikkagi üks suurem jazz muusika festival kindlasti kuulub ära sellesse linna. Ja see, et Rainbow Jazz nüüd lõpetas oma tegevuse, see on pigem siis õnnetus meie linnale, lihtsalt teatud otsust tõttu on see niimoodi juhtunud. Aga ma mõtlesin, et miks see niimoodi peab olema, et nii kaua kui on energiat, nii kaua kui inimesi on, keda see huvitab ja kes seda muusikat armastavad, kindlasti teeme ka selle festivali ja nüüd on see juba võtame, et pead sealt algamas. Ma kujutan ette, et see on iga muusiku või muusikasõbra unistus teha oma festival. Ilmselt on niimoodi. Noh, ma ei tea, kas oma festival, või kuidas sa nüüd nimetad, et mis on minu või kellegi oma. Mõtleksin, et see ideejats on kõigide tartlaste oma. Millises rollis sa seda kõike kavandama asusid? Noh, ilmselt mitte nii väga muusiku rollis, kindlasti muusikasõbra rollis, aga siin tuleb olla ka ju administraator, korraldaja, paperi majandaja. Kui palju neid rolle festivali korraldades kokku on sinul? No, Kalle, on niimoodi, ma arvan, et normaalses olukorras, kus sul on suur eelarve, sa oled suur tegija kuskil suures riigis, siis on kindlasti sul on sadu inimesi, kes teevad festivali. Ja meie väikese linna ja väikese nii-öelda sellise kultuuri juures on täiesti võimalik teha festivali ka neljakesi. Esinejad festivalil kokku veelgi rohkem. Millal sa kõike seda kavandama asusid, sina ja teised festivali kaastöölised kaasaitajad? No tegelikult see mõte on juba päris ammu, lihtsalt, et kuna kõik need rahade taotlused ja ruumide rentimiste broneerimised on nii pika ajaga ette, siis juba aasta ette oli tegelikult see plaan, aga et nüüd aasta aega on juba tööd ka tehtud selle nimel, et nüüd hakkaks asja õnnestuma. Festivali kujundades ma kujutan ette, et mõne artisti kaasamise või nii-öelda tabamise üle on suurem rõõm kui teise tabamise üle. Mõni artist võibolla tuleb lihtsamini kätte, mõni raskemini. Kuidas see kord on olnud? Millised on need kõige paremad pärlid, kelle sa oled festivalile suutnud kaasata? No ma arvan loomulikult, et see festival avab pauk nii-öelda, mis siin samas Tartu Jazz Klubis toimub, kus me ka praegu asume, on Hedvig Hansson ja oma täiesti uus kava, mis ta valmistas ette just selleks festivaliks. Üks Eesti muusikute ja Eesti ja Taani muusikutest koosnev trio, Andre Maaker, Martti Tärn ja üks Taani trummar. Selles mõttes on täiesti uus koosseis ja Hedvigist loomulikult on alati oodata ainult väga kõrg kvaliteetset esitus. Ja mis on kõige uutam on see, et koos selle festivaliga avatakse ka ju Tartu sõpruslinnade rahvusköökide päevad. Et ma ei avaks praegu seda saladus, mis siin juhtuma hakkab, aga ma loodan seda, et kõik, kes tulevad seda festivali avamist vaatama, saavad paraja elamuse, mida ainult muusikalises mõttes.
toidukultuur ja muusikakultuur mõlemad on väga kirevad ja selles mõttes on minu mõttes täiesti loogiline, et rahvusköögid ja ka jazz, mis just küll on rahvusvaheline, aga samas ka natukene rahvuslik kokku saavad. Loomulikult, et eks ongi selline kultuuride kontaktpunkt, kas nüüd just täpselt toidukultuuride või siis muusikakultuuride kaudu. Aga üks teine esine, keda tahaks veel nüüd teisele tuua, kuna see juba mainisid Raja muusika kontserdisarja, siis selle sarja idee oli tunnustada veel kord ja tuua publiku ette Eesti staažekamaid ja vanema põlvkonna muusikud, kellest Eesti jatsi kultuur sai alguse. Ja just selle festivali viimane esine on ansambel Real Quartet või Real Quartet, kuidas nimetada, mis just koosnebki nendest muusikutest, kes on Toivo Unt, Raivo Tafinov, Aldo Meristo ja koos nendega ka Brian Melvin, kes on Ameerika trummar, maailmakuulus trummar, kes on mänginud kõigede maailma jätsestaaridega, nii et see on, need on kaks koosseisu, keda loomulikult niimoodi spontaanselt tahaks kohe esile tuua, aga ma julgeksin väita, et sellised väikse festivali puhul ei ole mitte ühtegi halba esin. Mitte ühtegi halba kontserti kindlasti ei juhtu ja kogu see värskete ideede lava, kuidas me seda nimetasime, klubist King Kong 4. novembril, no see on täiesti ootamatu, mis seal hakkab juhtuma, sest ega nagu me teame, Tartus on alati muusikutel parimad ideed ja kõige huvitavamad ideed ja ootamatud ideed, nii et mis just Tartu taustaga muusikud suudavad näidata, ma arvan, et seda tasust kindlasti tulla vaatama. Neljapäevast laupäevani 3.–5. novembrini eelpool nimetatud artistide veel nimetamata jäänud artistid. Kust saab kõige paremat, operatiivsemat infot kõige selle kohta? No, tänapäeval ikkagi on see niimoodi, et internet on see koht, ma arvan. Ja festivalil on just valminud mitmes keeles koduleht, nii eesti, inglise kui ka vene keeles, kellel kuidas mugavam on lugeda. Ja see on ideejats.ee. Ja ma arvan, et kõik need asjad, mis on tulemas ja muutused, mis võib-olla on tekimas, kõik me kajastame jooksvalt. Jõuame lõpus algusesse tagasi, kui küsisin kõigepealt, et mis see kõik siis on, siis lõpus küsin, et mis on need ideed, mis kannavad idee Jazz 2011, sest idee on nimes juba sees, järelikult peab ideid vähemalt üks, kui mitte mitu olema. Ja. No vaata, ikkagi Tartu on heade mõteteline. Eks ole, et ma arvan, et siin on just sellega on see ka nimi seotud ja teises küljest, eks siis selles elus ju kõik saab alguse ideest. Mitte midagi juhtub, kui seal ei ole mõtet, ei ole seda algideed. Ja teises küljest, kui sa mõtled selle festivali nime peale, siis need kaks suurt ID-tähte on ju ingliskeeles ID, eks ole, või siis meie identiteet, eks ole. Mm-hmm. Ja teisipidi seda nimetus võib ka nii mõista. Aga siin on küsimusele vastates, et mis ideed need on? Eks see on niimoodi, et igal muusikul on oma idee. Igal muusikul on oma nägu, oma identiteet, oma see karakter, mida ta kannab ja oma sõnum võib-olla isegi. Ja sellepärast, kui ma valisin seda kava, ma just tahtsin, et oleksid erilised esinejad, oleksid väga kindla identiteedi ja kindla karakteriga esinejad. Mitte ühesugused, sest võib alati teha festivali, kus mängitakse ainult swingi või ainult bossa nova, latina muusika festival. Et see festival on kindlasti kirju ja sellepärast on ta ka nimetatud ju Tartu jats- ja rütmimuusika festival. Et isegi sellisel ansambel nagu X-Panda, ma arvan, progressiivse rocki austajad juba kindlasti teavad seda ansamblit, kes ka andis välja oma debüütplaadi. Ja ta esitlevad ka seda plaatifestivalil, isegi sellel ansamblil on täiesti õige koht sellel festivalil. Nii et ma arvan, see on selline paras ideede pundar isegi. Kui on festival aastal 2011, siis suure tõenäosusega on ka festival aastal 2012. Praegu vist sina festivali korraldajana ei taha kuulda midagi, et kõike tuleb uust. Ma ei taha mõelda. Me soovime sulle selle mõtlemise juures jõuda, et ideed ka järgmisel aastal tuleksid ja otsa ei lõpeks. Ei, no aitäh, et ma loodan, et vähemalt 2050. Kuni selle aastani vähemalt.